سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله وإياكم منها. ثم أما بعد، Alla tiganden palle, a do annabi ɲimme maxa sallen palle, o taxunu golle kamma, golle ke maqsadunga do golle ke na silamaxun tallanpamundi muslimenga. A di ɲi o da taxu gille dabari, taxu kuga telema taxu 12, na annabi ɲimme ke yimme sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, na a tarixun ko. Gelli gelli a teriye, maga ɲana xeyfare, maga fatini. O da su ko ken nta kunta ko 12 noxonte. Sere wo sere kunga duna, a ga ɲa sere xore, labudda na ɲini sere xoro ɲana da karoma. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Alla ga da sugandi, a ma bane sugandi. A da sugandi na a yugunan lemmun xa sugandi sere be ni ga xawa na dema dunayi. Na a wumatonu be ni ga gemme a kiyenga ni xa sugandi. A gan xawarini ɲiɲe be yimme kamma na sugandi. A gan xawarini waxati be dunayi na xa sugandi. Bawoni fofo a gana ɲi ɲana, labudda a ga ɲana ala halani be ni noxoninga, waxatini do dingironga, kungama gamuta fo ke ɲangenga a xotono. Annabi ɲimme ɲimme, annabi ɲimmaxu timmanden kitene do, kube ni ngadi ko dingiron do waxatini do tara lemmo, kungana sirota, kungana gamuta, annabi ɲimme ke, annabi ɲimmaxun xana timme, bi mana gari ti mana be, mana ke na katu bakke yaxe maxa. O gana silamaxu ke wori lenki duna. 1441. A ga fina talla nenunu, a ga rono dingiro be na ga ma ɲiti. Ga rono haqilu be ni gari ɲi ga baray. O na tu nanti tiŋe ke taxu moxo ɲangamu, lasli ke yangamu. A wana na annabi ɲimme ke be yimme do dina ke gari, sallallahu alayhi wa sallam. Thaniyan, soro be ni ga da dema dina ke, na yanqandi ala ardi alwaqi, bireyu noxonga. Kuncunu sababu ni ɲa dina ke i ga da tonto tontondi moxo be duna ke noxonga. A girinden xoto ɲa. Xonnu da essayer moxo gebe nanti na dina ke girindi bakka ɲiɲe ke kamma gelli fare ɲimme ga birene sallallahu alaihi wasallam, Makkan kompina da essayer kore. Certaine ni yimme ni Arabu ku jazira i dunde ke noxonga i da essayer kori. Certaine ni sellanga i da essayer kori. Kenga xati ga hawta ga dangi maxa, sere ranta xa girindini. A ɲa xo fo be xo Alla ga da hadamarenmen taga na dinan taga dore noxonga moxo be, ay xo silamaxu ke ɲa xo duna noxonga lenki xo hadamarenmun tege dore ɲani ga yille na katte. Alla nta moxo su dabarini anga bakki. Yo, o gana kenga annabi ɲimme xibaren ko, o ga da tarixun ko, o da gajangun ko, o da golluncu ko, o na ri xadi, o na taxu tananini xa dabari, o na digamu xirisi xoro ku kamma, xirisi ku be ni Alla gari ya ɲanga danga demanda lemmo. Fana ŋa ra nta ɲaana sere tana Abubakar Siddiq falle, radiyallahu ta'ala anhu. Abubakar Siddiq ku an ga na xibaare mugu, Yugu xoore ɲaani. N ga na ti yugu xoore, no do silaamaxu ɲugu xoore, Qur'aane ɲugu xoore, o ga ti sere be n da ŋa rijal. Yugu xooraxu ke ku ŋa, a da girgeli jahili gan ka xuɲa. Kata silaamaxu ŋa ri. Silaamaxu ŋa ri a di yugu xooraxu ke wutu na filinka. Na bagu jahili gan ka xu ɲugu xooraxu ŋa na ɲa silaamaxu ɲugu xooraxu ŋa. Abubakar, a toxo ɲimme na Abdullahi ya. Abdullahi ibn Usman. Quraysi gan ke ɲa xa ŋa na Quraysi xabilan toxo mugu baane ta. A na tu nanti xabila xoore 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 ɲa ni fo laxe ŋe be ŋa yi. A ken na Taymi ɲa. Taymu xabila lemme ɲa. Bi maana, Quraysi fo laxe yogo yi no ga ti n da ŋa Taymu fo laxe. Bawo Quraysi xabila xooro ku, a na xo ke. Xabila xooro, fo laxu xooro be ni ga presque fo laxu xooro 10 me wono. Yo, Taymu xabila ke, a ken girino ɲa do Umaru nta girino ko. Umaru na a di xabila ɲa na ken. Faaren do Ali ibn Abi Talib ni kunna Banu Hashim xabila ɲa ko. Idan, Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, a ya na xalifa ni n panan. Faaren ga fati, tore sere fana be ga da tore ŋutu a falle. I na ti o ya tini danŋa al khulafa ur-rashidun. Falle, faaren sallallahu alaihi wasallam, falle maxa torano ku be ni kanda tongere. Rushdu ke be ga kuŋi kamma i ga ti n da ŋa rashidun. Mana be ga ken ni ya nanti faaren sahiba xooro ku. Abubakar do Umar do Ali do Usman. I soro na xati. Faaren alayhi salatu wassalam a ga da haqilu be ni riya. Sino ku, 20 ke do sino 3 noxo ŋa gi kamma ni dabari. A ga da haqilu ku be ni riya. Duna kamma do lahara kamma. Alla kamma do hadamarenmen kamma do birantaxun do kallen kamma. Faaren ga har bagi kamma bire be kun haqilu an taxiya, i do kun haqilu yan giri kunay. I ɲa torano, xi tori ti silaamaxu haqilu ya. Tarbiya be, éducation be faaren ga da kini alayhi salatu wassalam, i ma jamba ti falle, i ma bona falle. Ken xaranŋunde be a ga da toxi kamma. Abubakar tore, Umaru na batu, Usman na batu, Ali na batu. I ma giri ken xaranŋunde kamma. Ken ɲa no ga ti n da ŋa rashidun. Abubakar xadi, faaren alayhi salatu wassalam, soro ku 11 be ga, a ga ri xibaaren ko, ni toxonin ko nan taljanna dun ko ɲa ni, Abubakar kafini ku ɲa. Abubakar xadi faare ministre xoore ɲa no ga ti fo be da wacca ministre. Bi maana, sega ɲa ni, faaren sega xoore ɲa ni. A na sega mugu soni ga xanne ŋa wureni, kara dun cikka. Abubakar ni faaren sega xoore ɲa sallallahu alaihi wasallam. Ken fati folomane, sere na ɲa annabi ɲimmen kara do sikkana xoore. A ɲa ga sikka annabi ɲimmen kara ŋa, o ga na a karan cikkanon ko, o ga an pina a kono. Abubakar Siddiq xadi faaren ga giri Makka, a ga tele Madina, Abubakar ya da ɲi dome. Bi maana kana rafiqahu sallallahu alaihi wasallam. Faaren taralle ma ɲa ni. Xoyo ga tini collègue. An do sere be ga golɲaŋa dome, an do sere be ga gili dome, xaga xene dome. Har soron ga forgo, Abubakar ga ɲa muloy nan forgo, faaren ŋa ga na sere faaren ŋa bire su faaren ŋa tini danŋa, a wara a ra ɲaana Alla na taralle ma kinaŋa. Alla xusa a ɲa, a ke Mamadu yimme a ɲa, Abubakar taralle ma ŋa. Abubakar xadi, faaren sayi be ɲa ni, n ga na ti faaren sayi be ɲa ni, faaren sayi be ŋa be ɲa ni. Lakin Abubakar sayi banna xunŋa faaren da Alla yimme an da ko Qur'ane. إذ قال لصاحبه. Birin be annabi ga ti sayi be nda. Abubakar sayi banna xo. Alla yimme an ko. Alla yimme ga na Abubakar sayi banna xun ko. Fayda be go danga ke ŋa, ken ni Alla ga da fo be xiri fo be, ken ta xa bonno. Sahibe ni ɲogoni toxoni ɲi, sahibe ni ɲa iri na faxaxu. Sahibe ni ɲogoni toxoni ɲi, sahibe ni ɲa iri yirtedi. Iri murti, iri bono. Xallayi me, gelli Annabi ga birene. A ga da sere be wutu nan xosa sahiba xun toxon ko. Ken ni sahiba xu be ya, irtadi ran taxarunanu xonŋa. Sahiba xu be, na faxaxu ra ga nta ronanu xonŋa. Parce que Alla ga na fo be xiri fo be, ken toxo ke ɲa yi ma, ken po ga na bagu ɲiɲe ke kamma waxati be. Ahlu sunna wal jamaa, sunan dun ko nuncu, Abubakar Siddiq na ya taxasini, serencu fo sirenŋa Annabi ɲimmun dangi yen palle. A do xifaru. O ga duna ke be lenki kunŋa sasa. Fitina ni ɲogoni wo ɲiɲe ke kamma. Nda simma mogori taxun kito gi deberni kun fitina ni safo ɲimme ni yime kamma. Bawo ni nke lenki nda famu. Nanta Afrique re mu. Umuman, ŋa ni ko ni damman ko kundu. Soninko khususan ni duran toxon ko. Dinan tuwambalaxun toranŋa finnoyi. Dina ke tuwambalaxun kunŋa ŋa na ko a wure feto maxara. Xo ku ga daraga nanti dina la ya xaranŋa ti xaramponu ku be ni bane, kun bane ranta dina xaranŋa. Dina nan xoro kun bane da. Na fixan xara, na salli moxoni do jakka moxoni ntu. Kene bati moxon tuwaxu ɲa. Mais o ma raga nanti tarixun tuwaxun na kafini dinan tuwaxun noxo ɲa. Tarixun tuwaxun na dinan tuwaxun naxane ɲa dalile be ga kenŋa Nabi ɲimme ke yimme. Kamane nga do Qur'ani ke yanqanda kamma. Annabi ɲimmu be ni ga danga kana di tarixunu ɲa ko danga. Parce que an ga na ɲa nta lono fi noxo ŋa fi ke ga ɲi moxo be daro an ga na tuwani. An na kata tuna an ga nta lona noxo ŋa moxo be. Fitina ni nga ɲiɲe ke kamma lenki. Fitina ni ku daga mi ga tintono, mi ga jofeno yimme keta. Xa amani o ku be ni ga tino danga xaranŋano. O paren tongani wona fitina ni ku famu, parce que fitina ni ku tarixu ni nga girini moxo ni be no wonti tu. Bawo no ma tarixun xaranŋen ka fo duma xa ya o dinan xaranŋe. Abubakar Sidiq kunŋa, ngir ken ko do mana be. Bidan kun xoro gono wo ɲiɲe ke kamma lenki. Kun ga da Abubakar Sidiq ni ya ɲa duda xonno ŋa. Nati, faren sahibanin xonna kun xa ɲa fitina tana lenki a ga ɲiɲen kamma. Soro ɲogoni ga simmana nanti tuwaxu ɲana tuwaxu i ga na faren sahibanin ɲa xoni. Kun kaman ni xanan xawa tuno a nan tigoro. Xare ke be no ŋa ga ni na faren sahibanin xoni, nan toxo faren sahibanin bonondini. Ken pati da xar kurumba. Xare be o ga tini jille lenkiya. Ken na xar xasenya. Xoma ta xuti ke ŋere. Faro ga sefina kama. O ga taxu ti sere ke be, o taxu ti Abubakar Sidiq ya na ko ŋa sere be ga na Abubakar Sidiq. Sere be ga na Abubakar Sidiq ya ɲa duda xonne, an na tonte andi Alla xa na ɲa duda xonne. Bi dalil al-Qur'an. Sere be ga na Abubakar Sidiq ɲa duda xonne, an na tonte andi faren xa na ɲa duda xonne bi dalil sunna. Sabatinten na sunna ɲa. Faren ti ga na sere bane wutuna ke ɲa duda ŋa duran xana. Soron ga tini kati an faren xana ŋa. I na Abubakar ya wutu. Muslimi be ga na ra an ga na fami kitte su kito maxa ke dina no lenki. Ken fami kitte ga dan jamba nan tan na Abubakar Sidiq ya xoni, man na Abubakar Sidiq ya bonondi. A ra ga ta yo ko an ga tanke ɲana dina ke tuna kutu Mamudu. A ra ga ta nanti kota be Suratu Tawba no xo Alla ga ayu ɲan xadin Qur'ana ya. Mamudu do Abubakar ga do me a ga mati Mamudu da ŋa nda boxi bakka me ke fati sara sire. Nan ta Alla xa trompe ya. Idan, Allah subhanahu azza wa jalla ganto jarabe wo dina noxonti. Alla gar komo be ni xanu. Alla nta ɲana Alla xana mangana Alla kun komo wa xanu. Alla ga bara komo be ni. Alla nta ɲana Alla xana mangana bara Alla, mangana bara kun komo, Alla kun konnuwa. Alla nta ɲana Alla xana xonne, an na ɲa Alla da xana. Alla nta ɲana Alla xonnen xana, an ga yille ɲana Alla dan xana. Kuna fini ɲa tuwanu ngadi bangana ahlu sunna wal jamaa. Sunna ngumu ngana tanda sunna ngumu diga me ɲana binne ɲene. Diga binne ɲene. Bawni diga me be ganati sunna bane. Gajange nga sagero diga me be batte nga bana ɲa diga binne. Faren killen battano, soro be ni ga batindo, faren pami moxo ɲa, faren goliɲa moxo, faren bire moxo, faren cimme moxo. Sere be ni ga batini do ke ɲa batten ŋa, kunkun xoni ken maxa de. Annabi ɲimmun do Xayfaru ndangi yen palle ɲiɲe ke kammu Bakr Sidiq yan pasasu. Abubakar Sidiq i kun maxa. A ya limanan ka xunnan xorunta muslime tana su limanan ka xun ɲege kamma. Nan bara duna, o yani ken ko nan bara duna. Lakin nan ŋa jullo xonde duna yi. Nan kiten dan tancu wutu, a dan condo meni kari Allah yi a do lahara. Abubakar Sidiq. Faren killen battanun kun maxa. Sere suranta ku debarini duna yanga dangina Bakar Sidiq ya. I ga na tanda kame wali xore, i ga na tanda kame sar sire la dangina Abubakar Sidiq ya duna dum balle. Allah nta dangina ya Allah batiye. Allah nta dangina ya Allah kanuye. Allah nta dangina ya tuwaxuye Allah da. Allah nta dangina ya tungundiye Allah da. Abubakar Sidiq di le ɲaxare Aisha. I soro filli ya na wumotunu ku soron be ni, o ga tini, ku ya na soro filli be fare ngi mulla nan xoto umotunu ku duncuti. Siddiq. Ke toxora kama. Somme ɲani, somme gume ɲimme ga da wutu, somme gume menja ŋunda wutu. Xonnon kunda simma somme bure ɲani daray, bawne Siddiq ke. Xonno ɲanda taxay, a wureniya, fare ŋa na fofo ko, an ken caqeya. Kota be fare ŋa ti da i daga kammu ŋa wuro ŋa. I da xiri Alkaba noxo ŋa, na bambali lemmen cigindi nan tancega kamma ga sege an ta bane wutu kammu ŋa, a da wutu kammu ŋa, bane xa wutu kammu ŋa, na wutu kammu xenneya. An koranta ŋutu yere. Muhammad an tan daga kammu ŋa. Abubakar ta ti daga kammu ɲa, i ta ti daga kammu ɲa, ta ga da, a ga da ko ti daga, daga. I ti danga anta Siddiquhu. Anke, Mamuru ga na fofo kan caqi. Kene maxankutu sireya, xonno ɲimme andare, xa maxankutu sire ɲani. A kawe. A kawe. O kurata da Soninkan xanne ŋa, tongondana xore. Tongondana be ga to kutandi. Bane, Abubakar madam faren kutana bada. Tongondana be ga ta sikka. Fillo, Abubakar madam sikka na faren diga me abada. Idan, Abubakar sare Makka. A ga sare Makka yi kunŋa, sefo ɲogo na nga ɲaŋani mu ku soronŋa. Lakin kunŋa masala ŋuɲani. Nanti Abubakar ti i yan pun farenŋa sino xayan xasi i ayan xoriya. Digan parampare, digan cire. Xa tarixu ngumu be ni ga baxsundi, ni ga baxsundi moxon be. I ga da datini be ni koy, i ga da datini be ni proposé. Hari yimmeni dugu nga da me soxi di moxo su. Kun koy na fare ɲan koy xoro Abubakari. Bawoni, njagande noxonŋa marage sere su, tuwanu ku noxonŋa ga da Abubakari sarandi, turetun konu sinen kaneya. Farinken xa sare, a teri, alayhi salatullahi wa salamuhu. Turetun konu ri sine a Makka, ti worini Alkaba ka. Har soxi le mani gana ɲa tuwanu kuna xa farin care datti kedi. Yogoni nati turetun konu li sini fillandi ɲana farenga teri. Xa Abubakar kenŋa, i gabe sugare kebe proposé kene nanti farenga, nanta teri, Abubakari, turetun konu li sini sikkandi ɲa. Quraysi xirisi xore yani Makka. Makka noxonŋa. Quraysi sere kallanke ɲani. Quraysi xirise ɲani. Jahili kan ka xuno. Biren be annabi ga da xiri sallallahu alaihi wasallam katta silamaxunŋa. Ama har timpay ta le ŋarini. Ama gere gere ama sikka. An da wori limanan kaxu. A no ro an ga na taxu seren condomen, xo an ga na lampan taxu seren ŋa. A ga na ɲi sondome be ga ma maxi buru. An ga na tonŋun ko bane ta sondome ŋa ra ga na karamaŋa. An ga na sere ŋori, i wa sunnan ko ŋa da, i wa tawhidin ko ŋa da. Kawandano ŋo konŋo, ay muku radio ni ŋa, ay muku télévision ni ŋa, sine, sino fili, sino 10, xante gilli batte ŋa, a fure ɲani. A fure ɲani. Sondon birante ŋa na tonŋu ŋori banta. Ay go dullunte ŋa na yigande ŋori. Ke ma hataji nan dalla simmene. Abubakar tonŋoni ti farenŋa sallallahu alaihi wasallam. A ga tonŋondi, a bane ma tonŋondi. Yella fina an tonŋondi ba, tuwano kuri safi gebe ko ke. Xa i sigira xenken xoni ɲa ya nanti xiri sunkun noxonŋa, horon noxonŋa, Abubakar fina an tonŋondi. Yigu, xiri su, horo, Abubakar fina an tonŋondi. Radiyallahu ta'ala anhu. A ken ŋa Bakari giri do faren batte ŋa na daga Madina. Barjagunde ɲani ŋa dabarna Abubakar tarixun ŋa. A falle wona ri sigi fini ɲogoni kamma sirina. Abubakar ken ŋa ri giri na daga do faren batte ŋa sallallahu alaihi wasallam Madina. Nan tewe do faren batte ŋa i kurun cuya. Ni na buren cugutuna na faxa Allah killen ŋa do Allah faren batte. Faren ga woti watte kebe, a ga fati watte kebe. Kalle ke watte ŋa. A da ɲamari den dabari nan ta Abubakar Siddiq ya nan calli ti muslimo ŋa. Faren pati tenengen kota ɲayi. Annabi ŋa ke ntammundo fillo. Faren ga fati kota be. Muslimun cudi ba i di bay an ŋutuna kini Abubakar bi mana ni xannu ŋutuni kini Abubakar nanti o dungi an qissa ko. A kini kini moxoni filli kun ga be al bay'a al khassa wal bay'a al amma. Xa mogari sigi kun kamma i folo mane katikane. Mana xirisu, lasarigan kondo, muhajiruna ni forgano do Madina kon xirisu. Ken kota kundi xannun cusu kin Abubakar. Nantana ɲa muslimo ɲimmanke. Abubakar Siddiq kuma, radiyallahu ta'ala anhu, ndo ko nganda ngana ta toxo na Abdullahi ya. Walihada o bange, Abubakar toxo i ga tini danga Bakari futunde ɲa. Parce que Arabu ku noxu, Bakr, ado Abu Bakr, inta bana. Bakr, ke ɲa ni toxo ŋa, seren toxo la ɲa ni Bakr. Xoy ba nga tini Bakr. Xa Abu Bakr, ken ni are me ɲa toxo ni Bakr. Ay me toxo fati ken ŋa. Idan, sere be gi ni re men toxo ra Abu Bakr ya, xananta kamandanga Bakri, xata u ɲa ni. Parce que ken ni me toxo i me fati Bakr. Bakr fa ba. Tayib. Ay me toxo ni Abdullahi ya. A fa ben toxo ɲa ni Usman. Usman bun Amir. Xa ke fa be kundu, Usman bun Amir, a tuwinte no maxa ya tuwaxuni ku noxo, xaranŋu ku noxo ŋa ti Abu Quhafa. Abu Quhafa, Usman bun Amir. Quhafa faba. A toxon ke ɲimme xoy nger kunga na moxo be. A toxon ni Usmanu ya. Ama toxo ɲa ni Ummul Khayr. Ummul Khayr, an ga na ken xa mugu bane, a xa toxo fete Ummul Khayr. A toxo ni Salma ya. Salma bintu Sakhr. Xa a tuwinten ti Ummul Khayr ya. Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Amana sayibe ɲa, fabana sayibe ɲa. Alla da ken ponnan cira ku ɲaŋa da. A faba Abu Quhafa, Fathu Makka ŋa, a ro muslima kun noxo ŋa. Ama Ummul Khayr, ken tuubi, nan lo muslima kun ŋa gelli Abubakar ga ma giri Makka nan daga Madina. A fina lo silama kun ŋa, fa be ke kane. Ay ko xadi a fina pati, Fabe ke kane, mana saxe ke. Abubakar kuma, radiyallahu ta'ala anhu. Tuwano ma me soxi. Fi bane Abubakar xibare. Ken ɲa ga ni nanti Abubakari, katta silamaxu ke yimme ga ri nayi, a ma dem dalo mini. Mana n ga ti fi bane na do nanti fofo ga ni junubu ndere ɲa Abubakar nan ta ma ɲa deberi. Ken ga tuyini moxo be, ken tuyini ya nanti sere siren taralle ma na sere sire ɲa. Faren taralle ma xase ɲaana, men jan xase ɲaana xo Ummuna Aisha gar ko. I ko kunga nanti Abubakar ma dalo mini. I ko nanti Abubakar ma sujudi munoda. I ko nanti Abubakar ma yonki bagande, jahili gan ka yonki bagande. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. A ni Banu Taymi xirse ɲa na xoy gar ko moxo me. I ti xabila xoro be ni ga ɲi Makka. I ga tini yugu xoron xabila ni. Abubakar a ɲi Banu Taymi. Al Abbas ibn Abdul Muttalib, ken ŋa Banu Hashim. Abu Sufyan ibn Harb, awa Banu Umayya. Usman ibn Talha, awa Banu Asad xabila noxon ŋa. Khalid ibn al Walid, awa Banu Makhzum xabila ŋa. Umar ibn al Khattab, awa Banu Adi xabila noxon ŋa. Safwan ibn Umayya, ken ŋa Banu Jamah xabila noxon di. Xabila xoro ɲa ni, xabila su ga yi len xoro ɲa ni. I ren xoro ɲa fagan kube ni ŋa di ko kunu sasa. Abubakar jahili gan ka xu ɲi mene xo kat silamaxu ŋa ri ni. A tuyinte ɲi ti maxan kuto ni ɲogoni. Ndi yogoni ko. Sar siraxu, bawoni sar siraxu no joppana minna fina. Sar siraxu no joppana sere be ra ga du tangana fi buruma. Gelli silamaxu ŋa mari, Abubakar da tu, nanti dolo minnen fo ma ɲante ɲa. Abubakar da tu, nanti muno batiye no fo ma ɲante ɲa. Sere be haqilu ŋa da ku kinai. A ga bati da ken batten ŋa kat silamaxu ŋa ri ni, silamaxu ŋa na ri a ra nta fofo ko ŋo, illa ma ga na ɲi ken ŋa toŋo ti ken ŋa. Awo ke fini, fini be na Abubakar soro ŋa ɲa tutiya. Ken ni ya nanti Abubakar ɲi dambu tuwana xoro ɲen. كان عالما من علماء الأنساب. Arabun dambun tuwana xoro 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 ɲen. وأخبار العرب, a do Arabun xibaru. Gajaŋu su ga da muɲana. Xabila xabila ni ku ga bogu bogu may moxon be. Fo laxe su. A ga taxu moxon be, a ga ri moxon be. Kismani be ni, kisma fono be ni ga ɲeyi. Abubakar ɲi sutu. Arabun caxunte ɲeyi siriŋa i ɲiri na tirindi dambu ma siri. Tuwanu do ku kuŋa nanti i saxiro ke manan peti nanta ga damben tubane. Abubakar fati dambi bonondanaxa. Soro ɲino ŋa i ga dambuntu. Mais gajaŋu ŋa na ɲa, ku ɲa ɲi dimunin cigindini, mina botun xirina botun taxundi, i ga xabila ni ndambi burun koŋo. I ga xabila ni ŋayi be xason koŋo. Bawoni Arabu ladani ɲa ɲi ku ŋa i ga ɲi me gajaŋa ti, nan dambi buren ko, walla nan tarixu buren ko. Sere su ga na Arabu ku adabu ke xara, i sugu xaso ku xara, an ga ɲaŋana ku ɲini no kuŋa, sugana ke ga teŋini xabila ni tanaŋa ni bonondi. Ani xalle njakkiyana, awa kuttun bonondi. Ke ɲanda Abubakar saxiro la kamma Arabun no kunanti dunteŋe ɲani dambu kudi, ma Aqil ibn Abi Talib, ken ga dutuna du kinai, a na ken xaraŋundi dambi ntuwaxuŋa. Abubakar jula ɲa ɲi, radiyallahu ta'ala anhu. Jula ɲa ɲi, tafsir ndana xore yogo yo maxa i ga tinda Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala. A da ko nanti Abubakar na كان رجلا تاجرا أمينا وذا خلق. Dunteŋe ɲa ni, jikku sir gume ɲa ni. Jula ɲa ni, dunteŋe ɲa ni, jikku sir gume ɲa ni. Ku kafumanden xoto ɲa ni. Jula xundo duntaŋa xundo, awa, jikku sirguma xuni kafume a xote. Lianna julaxu, an xo natayun kumme ɲani serenga soxono anga taxuno a raqe. An ga ɲa jula bane, an da natan kummen coxo anga taxa a raqe. Fofo gani na bure ɲa ga taŋinanga, na halale nda harame mbugume a xotono. Fofo gani na bure ɲa ga ran kittenga, na yillande katte fo sertana ya, har gana ɲa aya fo ngana xotine. Fofo gani tonŋu ɲa yi, a ga yokke bonondi nan danga, na ko a xotiɲani. Fofo gani tonŋu ɲa yi, a ga kiliya wurundi nanga, na ko a konŋen xotiɲani. Wali hada, julaxu a do duntaŋaxu, ni kafume a xotiɲani. Abubakar, a ga ɲi julaxu ke kunŋa, Makka jula nin cusu, jula lemmu, a ya ɲi deberini. Xoyi Soninkara yimme biren be ga ɲi tale julandingironŋa, jula lemmu daiman i na jula xoro ɲa kittunŋa i gi deberini. Jula xoro gabo i julani ku noxonŋa, i na jula lemmu njamba, i ni golɲaŋundi, kun na ɲa fo kitano, i na jula lemmu ku bonondi, kun lanta xarni fo kita. Jula xoru be ni ga ɲana duntaŋu, i na lemunu golɲaŋundi, lemunu ku xana fo kita. I ni wara i di xallen na daga, kun na bana bana ŋoy ma gabo. Abubakar ɲi ken place ay Makka. Abubakar daga dingira gabe. Jula ke no ko ŋa tere. A daga dingira gabe ɲi ɲobe ni a waxati ŋa. Jazira al Arabiya ke no ko ŋa. Mana Arabu ku dunde ke no ko ŋa. Ken bire o ga na tanda al Jazira. Frontière ni ku be ni ga du sasa kun ma ɲa du ke ŋa xatiya. Ken bire i nda ɲi jamanu mbakka me i kun noxuni kuta. I ti na Hijaji, i na ti awa Iraqi, i na ti Sami. Yo, kun ɲi ɲo xa wacca jaman gabe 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 ɲa ta kun tempa i kamma i sasa. I ɲi talla jula kun kun dingiro ati. I na daga yokke ŋutu i da na ri. I na yokke ŋutu i da na daga. Ken daga na liye noxo ŋo kunŋa. Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, a do modi gamu, modi ke a ga da tagumancun koŋa da, xo fumbe ga xo nanti ma annabi ɲimme gari bagu Arabu ku noxonti. Yo xa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, a ma duda taxu nanti a wa ɲana Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Farana duda taxu nanti i ke wori ni ɲa ke ŋa annabi ɲimme xalifa ya a falle. Abubakar silama xun palle kunŋa, birenbe a ga ro dina noxonŋa. A dina xana ɲet farenda sallallahu alayhi wa sallam. Ni yonkin kinay, ni naburen kinay, ni waxatin kinay, ni korello annabi ɲimmen service ŋa. Na annabi ɲimme ke sécurité ŋa ra tada. Ke yan cigi waxati gari, silama xun noxollo ya no ŋa gabo. Soro ɲaxi wa mungunu do kota xoto be ga dangi. Bawo dina ke an ga na mugu, an ga na wori kundu. Koto yogo ni wa dangini, tonŋun ko ŋen xote ŋen kun koto. Sere be ni ga malli tonŋun ŋa ken kota. Koto yogo ni worini, daraja ŋa tonŋun ko ŋen ŋa. Ken bire seren cu sura yo, wolontene nanti wo tonŋun ko ŋa. Bawo ken bire tonŋun ko ŋen linŋe ɲani. Xollenki, sunnan ko ŋen linŋe ŋa ni. Daraja ŋa sunna ŋa. Daraja ŋa tawhid ŋa. Sar gabe ra gilli, a na fanxene nta ŋa fanxene sunna nda. A na fanxene nta ŋa fanxene tawhid nda. A na wase mungunu. Soro be ni ga dango ku kane kumpina ya ga da folla ku ŋuɲi tawhidi ŋa, i ga da folla ku ŋuɲi sunna ŋa. Ken bire ko lemina xuni ŋa. I di yogoni yaxuni ɲa bagandi. I di yogoni xata bakki kani ŋa. I di yogoni misomi ga kalla. I di yogoni xata bakki debu ŋa. I di yogoni bagandi xabila ni. Ken xanta xadu sasa. Xa wacca komi ane yengani, a ko ŋenne yengani. A na wase telle manga ɲa xa ŋa ne ku ŋa. Xo Abubakar Siddiq Ma ko rani go faren alayhi salatu wassalam. A ga tini sahiben danga awa xadi xadin cayi be ke warinda. Xadin cayi be ke warinda ga do Abubakar. A ti dullen ga ɲi ŋo kota be. Abubakar yandin tamundi. Nga xirindi kota be soronga bari ɲumunu, Abubakar yandi ɲumu. Feto nga ɲi ŋo kota be, Abubakar yandi feto mbaginga. Yo. Annabi alayhi salatu wassalam, a dan ke mawqif kundu. Ke bane wose Abubakar danga titre. Bawoni serenge be liro silamaxu ke noxo ŋa, biren be silamaxu ŋa da dawlan kita. Mais Abubakar ni ga ro kota be ken kota fe. Abubakar ni ga ro kota be, i nan katta do digame ke batte ŋa. I nan katta na baka xakka ɲa. I nan baka xa debe ɲa. I nan ɲoxu ɲa bagandi. I nan naburu ɲa busuna. I ndan kita yimme i nan karniya. Abubakar ni kullo dina ke ken xatiya. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, fi be ga da dema dina ke royen xa xadi. Ken ɲa fagani ke, nga kore katta i birenu, a haqilen ciroye. Lanna ken ŋa xile siroye ɲa faga sigi, siroye goni ɲi Arabu ku ɲi ɲen noxo ŋa i ga tini danga, nanti muwahhiduna ni ɲani. Annabi ɲimma xu yimme mariya, xeyfaraxu mariya, annabi mari, kitabe mari, xa kun déjà, kuntu into ɲaɲi nanti kumbara munu batiyen ŋa. Mushrika xun qabilan cuwa inta iya. Inta dalo minni, inta jenini, inta fo deberini fo be ganta gemma Allah subhanahu wa ta'ala. Kembire xa annabi ɲimme mari xa. Xa ti haqqili siru, ti koro sindunga. A do i ga fini be ni mukku. I mene da famu nanti, a, o nta tu dina sahante ngane kebe, a gane moxombe xa kundu kempe. Ken ɲa ni Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. A da kun xa tarinka, a di yogoni tu, a di digamu mugu, ma silamaxu ke ga rini, nan jogi ken kam. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, fo be giri xadina tallandema, ken ya ga ɲi Muhammadu tu sallallahu alaihi wasallam kata annabi ɲimmaxu ŋa ri. A ɲi Muhammadu tu, a wa jikkuntu, a wa biremu xontu, a wo nanta annabi nta garana. Ken ɲa n cigi annabi gari sallallahu alaihi wasallam bireme, a ga da la ilaha illallah n cefen ko, Abubakar ga da mugu bane, a yille do sugana xasunga digamu beni konŋo. كل دين يوم القيامة إلا ما مضى في الحنيفية بور. A ti fofo gani dina ɲa ga dangi, a ga fata hanifiyan dina ɲa fala sunu gare ɲa halaki ɲa. A xo suro annabi maxa i dina ŋa. Annabi kota ɲogo a ga masala ŋa ko a ti ma sere su xiri katta silamaxu ŋa, إلا كانت عنده كبوة وتردد ونظر إلا أبا بكر. A ti ma sere su xiri katta silamaxu ŋa, إلا كانت له كبوة وتردد ونظر إلا أبا بكر. Ganta ma kamanga gere, gere folo mane. Ganta Abubakar. Abubakar bane a ma gere, gere. Abubakar garo silamaxu ŋa xadi. A ma li fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Nanti ma mukke kebe xagayi. Xanangira kamma wona dawa ke wona sanke. Wona dawa ke wona sanke. A duru xoto. Nan xirindi katalla dina ŋa. Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ammar bun Yasir, a di ma Sumayya, a do Suhaib bun Sinan Rumi, a do Bilal, a do Al-Miqdad bun Al-Aswad Al-Kindi, ku su wacca, bira Abubakar yandi su futu. Yogoni a ni futu ti i dawa ŋa, yogoni a ni futu ti i nafaxande ŋa, ma girondini Alla dina ke noxondi. Biren be Abubakar ga ro dina ŋa, ke liŋo Annabi da de. A liŋo Annabi da ŋa sallallahu alayhi wa sallam, liŋoyen po xo, xo, xoren xare. Alla faren ŋa, Ummuna Aisha ko nanti faren ko sallallahu alayhi wa sallam. Ummuna Aisha ko radiyallahu ta'ala anha nanti jahiligan ka ke waxati noxo ŋa ti yille mani karene kiye ga xenne faren ŋa mari Abubakar kan. Yille mani karene kiye ga xenne faren ŋa mari. Kota yogo kunŋa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, a xusmeli faren ŋa nanti mi ganda ga inda ga silamaxun cefen ko beran o ngir muku. Faren ma duŋe, mais Abubakar ma lay. ولهذا i ga tini هو أول خطيب الإسلام. Sere fana su nan daga sigi Makka grand place ŋa na xutuban deberi dinan kamma, silamaxun kamma, nan xirindi kattay Abubakar. Xa kota. I da Abubakar raga. Na katu. Na katu, maga xiti. A surun kunga rini, i kunda ɲi xo sara fure. Abubakar ga na heje, i ga ra wutu i da ga daga ga na heje. An na muku a xor fo ma Mamuru kita. Soronda me danga, a ɲi me na ŋajo da ɲi me ya, a da me xor fo ma Muhammadu kita sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tayyib, Abubakari, a ga ra tu bire be nanti soro be ni ga ro silamaxun noxon ŋa. Makkankon ŋa pression ke xabilan cu dabarini kamma pour ni bagandi silamaxu ke. Bawoni i fo gabo, i maranton na kittuwa, ko muɲani, xo bilani ni. Abubakar da i na bure ɲa wutu, a ga komo ku xobono, a ni horo. A na komen xobo, a na horo, pour a silamaxu ke na katu dagana kane. A ga da mugu nanti Bilal, kama ɲigo ndo toro. A daga kata kama ɲigo ke. A da proposer nanta na xobiya. Bawo kimbire a da Bilal kama ɲigo ke Umayyatu bun Khalaf. A ɲi Bilal ragana kiyen ga na hawta ga na bagu. Bilal ni ga na furte ga na da goluɲa i ga na rimi ga duguta soron cu ga tal taxu birundo yi tungura a daga Bilal yetu kiyen ŋa. A na gidu la kamma gidi tayu. Abubakar ga da proposer nanta na gagi a ta da ŋa ta Abubakar a ta da bonondi an duguta bonondi na xobo ke. Ken tinke maxa harba na xusa Abubakar, Bilal bogu du maxa ya. Awa jonkone a tanti ke maxa fofo. Yogo na ta daga ge tan naxate dari wuqiya kanŋe ŋa. Yo, yogo ni na ta daga ge wuqiya ni ɲeriya. Ala kulli halin, a ken da ŋa, fo bononte ɲani, Bilali bono, Bakari ande bonondi, i nan xusa kina i dumana ta. Abubakar continue kunduɲa, ga tumbaru n xobono, a ga awa komo n xobono, a gi horono. Amir bun Fuhayra ni, Abubakar andi xobo, na dun xadi, na tuubi, na roni silamaxu ŋa, na xobo na bukko ma. Ummu Abis ni. Awa, Zunaira. Zunaira, yaxare ɲa. Abubakar yan xobo, na, awa, a bogu soron kitten ŋa pour a na katu, awa, Allah batta. A bogu falle, koma xuɲani, a ken xusi, a ri a finki. Abubakar da, a ga horo. Na. A ga finki, Makkankon do ko, nanti Zunaira ga finki, i ti Lata do Manata ya gollunu ku ŋa, bi mana mununi kube ni gi batta. Lata do Uzza. Yo ti wala, awa, a ga bogo dinan ŋa, o muno ni mpaga da I fa ga di kitten caxa kamay. Yo. A da ke ɲa ko, a ga da ke mugu, a ti wallahi, a ti Lata do Uzza, i ra nta finku rono sere ya, finku ga na ran kamma, i ra nta bakkan kamma. Alla ra kuto ɲa. Abubakar toxo Makka, a ga gorɲaŋa, ma tora ke ga gabono sahiben ku kamma. Tora ke ga gabo sahiben kamma, farindi sahiben ŋurundi ta farani deni Habasha, ni ŋurundi ta filla, wori kencu détail ko, na fatan pancen ko sirinŋa, faren cira ke noxonŋa, o nta yillene. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, a xa ga tampi, a bogu, nanti xa wo telle. Yo xa, a do sereri gamu killenŋa Ibnu Dugunna, a da ga gamu killenŋa, kentira ŋa ta Bakar san telle minna, a ti Makkankon di, i do fitina, i do toro, i ke xa yi telle i na daga xalife noxu ɲogo i na katu Alla batta. O ken ta an ke me ra nta bakka xabila noxo. An ke me, ken na bugu Makka nan tanga telle forogo, ke la nta ke me. O n daga. An na ɲi n ke Ibnu Dugunna garanti ŋure. Sere ra nta jo fena, an na Alla batu tranquille. Wa ndunte ŋa xunde kinama. Yo, ken na Arabu laada ɲa. Sere ga na kame fo dabari, xirsi baane ga na kite ya, ga na ti i doro i dunte ŋa xungure debe ke noxo ŋa ta. An da har fo a dabari soron tele jaxseren coxondi ken cere yayi, xa sere ken taxa jo fene. Ya Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, a ga yille kunŋa, ken dunte ŋa xu, a maxa lagari noxu yogoy. Bawo na Abubakar, naam, a ra ntaxa telle grand place ni kuya. A ga digampunu ku be na ga ɲi koŋi da ga i koŋo. A ra ntaxa telle Alkaaba, a ga sikkino ŋa, a ga Qur'anen xaranŋono ŋa. Yo xa a ka ke noxo ŋa, ga ɲi Alla batta moxo kebe. A yo xa Abubakar salli waxati ŋa na kiɲa, ga na ɲi sallini. Sere su ga fonkara ke, a sugurini sigi fonkaro ɲa i ga Abubakar tarinkana ga Qur'anen xaran. Makkankon da ga i jaxserin coxondi Ibnu Dugunna i nanti wala. I ti, an da Abubakar, an da ri ta an da xalifa du ya, mais a fa du toxo man kan noxo ɲa ga soron toro. Yo, ken pampante ngari kata Bakara, Bakara ti da to. A sasa i la ga na ɲa dunte ŋa xu ngari ke yi. I na dina ngari, i ɲa yere, i ni dina ke wara. I da dunte ŋa xu ɲi landi kata, i na toxo Alla dunte ŋa xu subhanahu wa ta'ala. Ya Abubakar toxono ŋa ken moxo ay keta. Ma birembe, awa, faren sahibe ni ŋa radiyallahu ta'ala anhum, toranga gabo, a ga gabo, faren ga di xanne ŋa ra nanti nan porgo, Madina ko ŋa di fo laxu ŋuɲi kane, fo gabe daga, Abubakar xa na ri sere soba su, lelle su, a na ta annabi danŋa, i xay mulli daga Abubakar, annabi na ta Abubakar danŋa, Abubakar, maxa daga, a ra yi ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala na taralle makina. Bawni fare alayhi salatu wassalam, a kella maɲi bakka Makka, Allah ga ma xanne ɲa wala. Kame tampiye ga ɲa kamma, a ra maɲi bakka Makka ya, kamane ɲa ga ma xannu ŋa ra falle nan ta nan daga. Yo, ma Allah subhanahu wa ta'ala, ga da nabi xanne ŋa ra birebe. Abubakar xa gelli fare ŋa ga kun koŋo, a wara, malla i taralle ma kinna ŋa, Abubakar de ɲogo mo fillo xobo, ni mara, i kan noxondi ni taxundi, kudo yella ga na ɲi gillen ŋa xati ŋa na kiɲe. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ko tambe fare ngari katte sallallahu alaihi wasallam, nanti da ŋa wa cankin ke Allah do xannu ŋa ra. O n daga, Abubakar ta ti ɲogo mo filli fayi, a ga di ɲi ga di sigindi, awa kudo o ga na lefi dagana, o na setiya. Abubakar da ɲogome ŋutu a di kini, Abubakar da nabi bogu, i bogu ti galle falle ŋa, Abubakar kan galle falle i daga. I ga daga, Amir bin Fuhayra ke be n ga da xibarin ko birenu, aya ɲi na ga ɲi Abubakar Siddiq da radiyallahu ta'ala anhu. A ni ɲugo Abdullah, ken xa, awa, ken xa ya conconondini i danŋa Makka noxo. Bi mana ken xa ya ɲaana no ŋa Makka, a ga xibarun korosini. Makkanko ŋa na kira fofo koŋo, walla i ga na wuyi fofo kono, a xa na daga ken jofanda Nabi do Abubakar ga gidin kappe ke noxo ŋa. Yo. Abubakar a do Annabi alayhi salatu wassalam, i ɲa gidin kappe ke noxo ŋa no ŋa. I ga ɲa gidin kappe ke noxo ŋa no ŋa. Awa, Allah subhanahu wa ta'ala da kawa fini ndabari danŋa. Allah da kawa fini ndabari danŋa no ŋa, bawoni garo gidin kappe noxo ŋa bane. Makkanko ŋa fampandi. I ga kiɲe na gare Thawri banta i da ɲi gidin kappe ke raxen ŋa, a suran pilinke, a ɲa moxo yogo ya, sere su ga na siga kamma, an ti na yere no ku xase ɲa, sere ma da buro no yere. Yo. Yobo bonen xabanu, borun xulle, a xabanu, gidin kappen pollaxe. Samba Miranjalanda, i gesen bamba, awa, gidin kappen pollaxe ŋa. Gidin kappe ke pollaxen suran bange xo, dingira xase be sere ga mada murono, a noxo ŋa abada. I na ri mi ga tirin be fonto toxo, ma, awa, i na ncigi Abubakar tanin kamma, faren ceron kamma, xina, i na xus dangi. Ma Abubakar ga ta Annabi da sallallahu alaihi wasallam, i ga na hari i munji mindi bane no walla, Annabi na ta danga, be Allah ya ga na soro be ni fili sikkandi ŋa, fofo tukun kita. Tayyib. Ken moxo ani ke ta Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, a do Annabi ɲimme ke i daga. I daga i jofe Madina. I ga jofe Madina ya, Allah faren ŋa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ken de ɲi katiga gili gili kappe ke no kuŋono, équipe ke be ŋa do ko, kundi fata mancu susu da bari ga tamiyan da barni moxon be. Amir bin Fuhaira, ken do tammise ŋarini. A do tammiso ŋa na jofe gidin tiŋe ŋa, a na xam, a ni xamu, a na xattinin kini. Abdullah ibn Abi Bakr, ken xa warini, a warini information ni kiniya. Fini be ni ga kira Makka, simaxalle mu be ni ga gir Makka, i ga tele faren do Abu Bakr muru, a ni xibaru, a na xibarun cuku ŋi da. A ga na daga, a daga yen palle, Amir bin Fuhaira xa ri tammiso na ri buguta falla na ta ni, a ta batun boxa. Asma bint Abi Bakr farelle ɲaxar xore Abu Asma. Ken xa, a xa na, awa, yigandu be na xaraga fumbe ni murunu, yige fono a gi murunu a gi kapamey. A xa na kunŋutu, a ni ro sumalu noxo ŋa, a di na ri, a na ri kiniya. Allah subhanahu wa jalla a da barkello i ke golley, ke moxo ya ya, mi ga firini Annabi do Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, mi ga jofene wa Makka, Madina. I ga jofe Madina, i jofe moxo Madina détail ŋa, nda sukkini, Annabi sira ke be o ga do ko, i ga jofe no moxo, o da su fatan panci en kinno. Lakin, fumbe ŋa mulan na kota kenni, i ga jofe Madina, Abu Bakr, tuwanu ɲogoni du ko nanta ken ɲan xa Xubayb bun Isaf kaɲay. Iyo. A ken ɲan xa Xubayb bun Isaf kaɲay, yogoni kun xa na ta yan xa Xarijatu bun Zayd yay. Iyo, i ɲa no ŋa, Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam, sino ku be ni faren ŋa ri taxu Madina, a da jihadu ni dabari. Kun jihadu ni su Abu Bakr tewi su. Abu Bakr a tewe Badr kure. Nan tewe Uhudi kure. Naam. A tewe Uhudi kure ŋa. Nan tewe awa, Xandaqun kure ŋa. Kure ke be hadama xungari na li Madina daga na encercler. Abu Bakr tewe. Yo, Abu Bakr tewe. Awa Banu Nadir kure ŋa. Nan tewe Banu al-Mustalaq kure ŋa. Kuru be ni su faren ŋa ri dabari sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr tewi su. Makkanko ŋa biren be xannu be ni ga ɲa Annabi do i na xaŋa. I ga da gurja. Ana famu. Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam. A ga di i sat fonu ɲetu. Nan giri Abu Bakr giri da batten xati.